بمؤسستنا وكذا أولياء التلاميذ والتلميذات باعتبارهم شركاء أساسيون في اجتياز هذه المرحلة وصولا إلى هذا الحفل بهيج مشاهدة ممتعة. والآن سوف ننصت معا بآيات ذكر الحكيم بصوت تلميذي جود نويس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. الآن سنقدم لكم عرضا مسرحيا تحت عنوان إخوة الفضاء مشاهدة ممتعة. بعد مجموعة من أصدقائي برحلة لاستكشاف كوكب يمكنهم العيش فيه بعدما اجتاح فيروس كورونا الأرض. إحدى هذه السفن تجاوزت السرعة المحددة والمسار المرسوم وضاعت داخل المجرة. من إسلام إلى مجموعة جون جوريس، لقد فقدنا أثر المركبة 2020. سأحاول تحديد مكانها. تم تحديد مكانها، إنها على كوكب الزهرة. غير المسار بأقصى سرعة. نزلت السفن الفضائية إلى الكوكب المحدد على جهاز كشف
الأخرى. ثاني كواكب المجموعة الشمسية يصل عن الشمس كوكب عطارد فقط. كيف سنجد المركبة 2020 وسط هذا الدخان؟ إنه ليس بدخان، في الغلاف الجوي لكوكب الزهرة يتكون من ثاني أكسيد الكربون والنيتروجين. أحاول ربط الاتصال بالمركبة 2020 مجدداً، هل تسمعني؟ هذه المجرة يا أياتي، أين أنت؟ قرب من بركان حمانة يوجد بكوكب زهرة 1600 بركان. هذا خبر مقلق، ليتحدث معي غيره من فضلكم. هل البركان يبدو واضحاً؟ أجل أراه، إنه من قرب من بركان ماتمونت، أكبر براكين كوكب الزهرة. فننتقل إلى مكان محدد حالا، ماذا تنتظرون؟ انتقل رواد الفضاء للبحث عن المركبة الطائرة وعن أصدقائي من تائهين في الفضاء. هناك، ألستم سعداء برؤيتنا؟ أشعر بالدوران ولا أعلم السبب. أرجع السبب إلى دوران كوكب الزهرة عكس دوران الأرض، وحتى شمسه تشرق من الغرب. أين هي مركبتكم؟ هذا الكوكب ليس مناسب للعيش. لقد ضاعت ولم نتمكن من إيجادها في مكان آخر من هذا الكوكب. كائنات تريد أن تشغل المركبة 2020. يا غريب، لم أراه مسبقا في هذا المكان، حتى سوف أحاول تشغيله. سوف أنقذ على كل هذه الأضعاف ليعمل. هل سمعتم هذا الصوت؟ أجل، إنه صوت انفجار وأصوات غريبة تصاحبه. ها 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 ها، أشباح في الفضاء؟ هذا أمر مضحك. فضائيون. فليحصل كل منكم إلى مركبتي بسرعة. لماذا تعتصف يدك؟ أأنت خائف؟ لا إطلاقا، بل أشعر بالبرد القارس. هل يجدر بي تصديقك الآن؟ فدرجة حرارة كوكب الزهرة أكثر من 400 درجة مئوية. لا داعي للخوف، نستطيع مواجهة الفضائيين باتحادنا. انتظروني انتظروني، لا تتركوني وحدي، كنت أمزح معكم. ¡Gracias!
enfants font une farandole. Et le vieux maître est tout ému. Demain il va quitter sa chère école. Sur cette estrade il ne montera plus. Adieu monsieur le professeur, on ne vous oubliera jamais. Et tout au fond de notre cœur, ces mots sont écrits à la grève. Vous offrons ces quelques fleurs pour dire combien on vous aimait. On ne vous oubliera jamais. Adieu, monsieur le professeur. Sa main. Seul dans la classe, il s'est assis. Il en a vu défiler des gamins qu'il a aimés tout au long de sa vie. Adieu, monsieur. Adieu. Sous le préau, l'assistance se lève. Une dernière fois, les enfants vont chanter. Adieu, monsieur. Adieu. Une farandole. Et le vieux maître est tout ému. Demain il va quitter sa chère école. Sur cette estrade il ne montera plus. Adieu monsieur le professeur, on ne n'oubliera jamais. Et tout au fond de notre cœur, ces mots sont écrits à la grève. Nous offrons ces quelques fleurs pour dire combien on vous aimait. On ne vous oubliera jamais. Adieu, monsieur le professeur.
Bonjour mesdames et messieurs. Tout d'abord, je remercie toute l'équipe de l'école Jean Jaurès. Je me présente Taha Urmila et je suis heureux de vous accueillir pour assister au spectacle de fin d'année de la classe CPE. Cette année, nous avons travaillé autour du thème « Le futur ». Les répétitions aboutissent à une chanson dans laquelle les enfants parlent de leurs rêves et dont le titre est « Quand je serai ». Merci de bien vouloir respecter le travail qu'ils sont fiers de vous offrir. Professeur,
et à tous les parents pour leurs efforts. Au plaisir de nous retrouver une prochaine fois. Bonjour mesdames et messieurs. Tout d'abord, je remercie toute l'équipe de l'école Jean Jaurès. Je me présente Kuzanaïm et je suis heureuse de vous accueillir pour assister au spectacle de fin d'année à distance de la classe CPS. Cette année, nous avons travaillé autour du thème « Le futur ». Les répétitions aboutissent à une pièce de théâtre dont vos enfants sont les acteurs. C'est le futur en parodie. Merci de bien vouloir respecter le travail qu'ils sont fiers de vous offrir. Nous sommes en 2500. Les animaux ont créé leur armée pour déclarer la guerre aux êtres humains. Seul le pacifiste poisson essaie de les empêcher, mais en vain. Est-ce qu'elles sont capables de faire la guerre aux êtres humains? C'est ce qu'on verra. Tout au rapport! Le chat! Oui, chef! Le mouton. Oui, chef. Le rat. Oui, chef. Le singe. Oui, chef. La girafe. Oui, chef. La poule. Oui, chef. La vache. Oui, chef. Le poisson. Je suis le poisson. Je nage sur tous les fonds. Je suis contre la baston. Car je suis quelqu'un de bon. Si tu es contre la baston, tu n'as rien à faire dans notre armée. Tu as oublié que nous sommes en guerre contre les humains. Moi, je suis en guerre contre personne. Vois que tu ne t'es jamais fait pomper le lait deux fois par jour en salle de traite. On t'a jamais écarté de ta famille. Et on ne t'a jamais abandonné pendant les vacances. J'étais tout seul parmi les rats et les cafards. Tu as un problème contre les rats? Vous les rats, vous passez votre temps à embêter le monde. C'est faux! On s'adapte à l'image que les humains ont fait de nous! En même temps, vous mangez mes œufs et vous contaminez mes graines avec vos microbes! Sans parler de tout ce que vous rangez avec vos dents, vous avez transformé ma bergerie en piscine municipale. Arrêtez un peu! Votre rire ne servira à rien! Vous vous mangez entre vous et vous voulez former une armée contre les humains? Nous les animaux, on se respecte. Vous vous respectez? Le chat mange la souris et toi, le chef, tu manges des phoques et des poissons. Si tu continues comme ça, l'ours commencera par te dévorer. Sauve-toi, poisson. Si tu tiens à ta vie, notre décision est prise. Bravo! Le chat se charge d'éliminer le poisson. Ils vont nous mettre des bâtons dans les roues. C'est quoi des bâtons dans les roues? C'est une expression. Ça signifie les puces dans les poils. Vous êtes devenus complètement fous. La poule, la vache et le mouton. Vous allez à la ferme libérer la basse-cour. Oui, chef. Oui, chef. Oui, chef. Le chat
animaux. Ils veulent détruire les êtres humains, mais ils n'y arriveront jamais. Pour gagner une guerre, il les faut une armée solidaire, pas une armée de bras cassés qui se mangent les uns et les autres. Ce n'est pas ces animaux qui feront tout le boulot. Quelqu'un arrive, je dois me cacher. I love you so much.
Thank you for watching. You did for us. Je vous offre mille fleurs et je termine par un verre poétique. Quel animal est-il? Au revoir. From Jamaica to the world.